Senina ras turang, i bas Pekan Kebaktian Keluarga tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus. I bas wari berngi pelimaken enda, ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi si tenang kita erdahin, tapi pe kune lit bencana kita tetap erdahin. Erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi, alu bage teridah ketutusenta erdahin jenari tek kita pasu-pasu Dibata pe tetap maler man Dibata. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam berngi enda Tuhan, tetap isehken kami bujur man baNdu. I ja i bas pekan keluarga si pelimaken enda Bapa, enggo ka kami banci pulung anak-anakNdu guna muji ras memuliaken gelarNdu. Tuhan si erdahin i bas perjumpan kami enda pe Bapa, mula-mulana nari seh kari ku pendungina, gelah alu bage banci pe erdalan pekan kebaktian enda alu mehuli. Janah i bas si e Tuhan, alemindu lebe salah dosa si ibahan kami pe man baNdu, gelah metunggung kami ngadap Kam. Sempurnaken Tuhan pertoton kami, reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage ras kita rende, sipuji Tuhan i bas nomor 113. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras pemulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu, seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kap ijadiken. Erpalasken kata enda, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 262, 1 ras 2. Doni enda sehuli. Enggo seh paksana man banta ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5, Kata Dibata bagenda, "Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak musil jadi kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit tunduh tupung paksa peranin." Haleluya. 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 Ope lenga sibenaken kerna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ni Surga, bujur ning kami man bandu, sebab igejap kami penampat ras keleng ate Tuhan tetap si nemani kegeluhen kami. I ja i bas paksa enda pe ibereken Tuhan kesempaten man kami, guna ngorati sada bagin i bas pustakandu si badia nari. Ajarindu kami kerina ngawani perpulungen, gelah banci katandu si seh pe banci iantusi kami, terlebih serayandu si nehken kata enda pe Kam si ngajarisa Tuhan, gelah kata si peseh serayandu tuhu-tuhu sentudu ras sura-sura Tuhan. Tuhan, enggo sikap kami kerina megiken katandu, alemindu salah dosa kami, gelah metunggung kami rusur ngadap ku lebe-lebendu. I bas Yesus Kristus, iendesken kami toto enda. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, i bas wari si ntah pe berngi si pelimaken enda, bahan khotbahta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 4. Sekali nari, Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 4, bagenda katana, Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten, janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras kalak Jahudi, gelarna si Akuila, asalna i propinsi Pontus nari. Langa ndekahsa ia reh i Itali nari ras ndeharana Presilia. Pindah ia ku Korinti, Italia nari, sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Claudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat, kalak Jahudi ngerana Paulus i bas rumah pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, temata bas wari ntah pe berngi si pelimaken enda, i bas Pekan Kebaktian Keluarga, emkapken jabu si tetap erdahin. Sekali nari, jabu si tetap erdahin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, Kerna jabu, endam salah sada pertama sekali ipanteki Tuhan kerna perjabun Adam dan Hawa. Jadi, organisasi yang pertama sekali dibentuk dunia ini adalah jabu antara Adam dan Hawa. Selanjutnya, seh gundari kita bas berngi ntah pe wari si pelimaken enda, ipersingeti ka kita kerna Pekan Kebaktian Keluarga ntah pe jabu. Jabu enda, adi siukuri, endam sada si la banci lang setiap manusia harus erjabu. Secara umum, perintah Tuhan pe makana antara dilaki ras diberu harus membentuk suatu jabu ntah pe keluarga, e maka lit ka anak-anak, endam ikataken sada jabu. Ate kami nulih sentisik ku bas Perjanjian Lama, kerna jabu enda, pertama sekali jabu adalah jabu Adam dan Hawa. Ternyata jabu ini juga mendapatkan masalah, yaitu dosa. Emkapken erkiteken Adam tergoda ras ndeharana lebe, Hawa. Tergoda ia, Hawa, kerna rayuan iblis. Enda sidah pertama sekali perbeben kerna jabu, e maka selanjutna sidah kerna jabu Abraham. Abraham pe, bapa kalak si erkiniteken, ternyata jabuna pe lit perbeben. Emkapken erkiteken si Sarah la mupus-mupus, e maka ibuatna, iempoina ka sada nari diberu, lahir Ismail. Diberu enda gelarna Hagar. Dungna Sarah pe melahirken, emkapken si Ishak. Ternyata setelah mendapatkan keturunan si Abraham, perkelahian terjadi i tengah-tengah jabuna antara Ishak dan Ismail, bage pe Hagar ras Sarah. Jadi, endam perbeben i bas jabu Abraham. Adi sinen ka selanjutna, makana Ishak pe bermasalah keluargana, ntah pe lit perbeben, emkapken ketika Ishak menyayangi Esau dan istrinya Ribka menyayangi Jakub, sehingga terjadi perbeben i tengah jabu Ishak. Kai je inti permasalahen? Emkapken pilih kasih. Si bapa mengasihi si Esau, si ibu mengasihi si Jakub. Terjadi juga permasalahan. Selanjutnya, kalau kita lihat, jabu Jakub pe bermasalah kang. Nah, empat terkira diberuna, janah i jenda pe seh buena perbeben i bas sinursur Jakub. Selanjutnya, emkapken kerna jabu Job. Job pe bermasalah kang. Reh penakit, mate anak dilaki ras diberu, kerna reh ka penakit, tapi sidah dungna bereken Dibata Serpang Pulah. Artina, jabu Job pe bermasalah. E pe jabu Daud ka, Raja Daud, e pe bermasalah ketika Daud jatuh cinta sama Betseba. Nah, istri panglimanya. Bagem piga-piga contoh yang ditunjukkan di Perjanjian Lama kerna jabu, tetap jabu ini ada saja masalah. Masalah kerna godaan, masalah pilih kasih, masalah, ya, cinta, masalah penyakit. Inilah di Alkitab. Dan juga sampai gundari, jabu-jabu kalak Kristen pe bermasalah, erbebe lalap di masalah ekonomi, masalah anak, masalah, ya, macam-macam. Jadi, ketika erbebe keluarga enda, satu-satunya jalan keluar emkapken kita ngendesken kegeluhenta, ngendesken kegeluhen jabunta kempak Tuhan. Pasti dan yakin kita, jabu kita akan selesai masalahnya dan kita ndatken kemalemen ate. Bagendam pengalaman-pengalaman kegeluhen baik bas Alkitab, bage pe bas kinata kegeluhen jabu-jabunta asa gundari. E maka ate kami jenda ngingetken sitik, kerna i bas oratenta, emkapken i bas Perbahan Rasul-rasul 18 ayat 1 seh 4 ndai, jabu si tetap erdahin. Uga jenda Rasul Paulus, bage pe ras Akuila ras ndeharana Priskila, ia pembarken Berita Si Meriah. Ersada arihna guna pembarken Berita Meriah, tapi tetap ia eksis i bas dahinna. Tetap ia ndahiken dahinna alu tutus, emkapken erbahan tenda. Kai maka ia erdahin tetap? Gelah terpenuhi kebutuhen kegeluhenna, baik sandang pangan, bage pe ras si debanna, tapi tutus pe atena erdahin, la ia terganggu pelayanenna. E maka kalak Kristen wajib keluargana, jabuna, lit pendahinna. Sebab arah pendahin e me Dibata mereken pasu-pasu. Adi lebih pasu-pasu e, kita akan memberikan kepada yang membutuhkannya, kepada sekelewatta. Endam berkat-berkat si beriken Tuhan man banta, maka jabu kalak Kristen harus erdahin, tutus, ertanggung jawab, janah tetap ngendesken kegeluhenna man Tuhan. Sidah ndai jenda uga kerna Rasul Paulus, bage pe Akuila ras Priskila, ia pindah i Itali nari, i Roma nari, ku Korinti. Korinti nari pindah ka ia ku Epesus, tapi dah, aminna pe pindah-pindah ia, dahikenna lap tetap dahinna emkap erban tenda, ras pe pembarken Berita Si Meriah. Tugas-tugas yang diembankan Tuhan kepadanya tetap ilaksanakenna alu tutus. Jadi, erdahin enda, endam salah sada kewajiben man banta kalak Kristen. Sebab arah pendahin nge maka banci salah sada pasu-pasu Tuhan banci seh man banta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, bage pe i bas invokasio ndai ikatakenna i jenda, emkapken Kejadian 3 ayat 19a, "Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasNdu, gelah taneh enda banci mereken hasil man bandu, seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam. Jadi, ayat enda pe jelas dan tegas mengatakan, terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu. Sebab kita kalak sebagai manusia enggo erdosa. Jadi, bagenda nina Dibata man Adam pada saat e. Akibat dosa yang sudah dibuat oleh Adam, maka kai nina, terpaksa igegehindu erdahin curcur panas. Seh asa gundari bage kita kerina. Bage pe i bas oge ndai iturikenna, makana i bas Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5, kalak si mejingkat nge maka rulih. Adi lang, adi malas, pemelaken. Adi lit ka bas ayat si deban, maka kalak malas la pantas ia bere man. Kalak malas banci gonjena pe lanai tersambarina. Bage ayat pendukung kerna bahan renungenta sendah, maka suka atau tidak suka, senang atau tidak senang, bahwa setiap manusia, terlebih kita perbapan i bas jabu, harus erdahin alu tutus. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, makana i bas gelgel nari, kai kin tanda-tandana keberadaanta sebagai perbapan, ikataken ertutur pe kita nai kalak Karo i bage. I ja kam tading, jenda ninta. Piga pupusndu, asenda ninta. Kai bandu dahinndu i ja, kai bandu cari makanndu, da kam salah sada isungkun me dahin ntah pe cari makan. Sebab e kin eksistensi sebagai perbapan. Nari pe kalak Karo bage. Jadi, turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, bagenda kita piga wari enggo kari, seh kari seminggu enda wari ntah pe berngi pelimaken, makana pekan kebaktin keluarga enda ula siakap enda hanya rutinitas, ntah pe seremonial, tapi marilah kita berubah di akhir tahun ini untuk melangkah ke tahun 2001. Enda sura-sura gerejanta maka ban pekan kebaktin keluarga enda, gelah menyongsong tahun 2001 kita berubah dan melangkah di tahun 2001 ke arah yang lebih baik. Sue ras peraten Tuhan. Artina, ula kari siakap, ya, pekan keluarga, pekan keluarga, lang. Tapi ersura-sura gerejanta, maka kita lit perubahan ku lebih yang positif dan yang lebih baik, supaya kita melangkah di tahun 2021 ini akan lebih baik, baik di hadapan manusia maupun di hadapan Tuhan. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, terakhir ate kami jenda makana i bas perubahan enda terjadi min perubahan i bas tahun 2021 enda. Ula bage-bage saja, ula gelgel bage. Tapi 2021, mari kita berubah, baik secara pribadi lepas pribadi maupun keluarga lepas keluarga. Perubahan itu adalah harus. Karena enda lang, da kam lit ne kuan-kuan kutanta, ma sieteh nge nipe. Nipe ganti kulit pe ia tetap nge la berubah. Nipe lalap gelarna. Tapi kalau nipe-nipe, dia berubah mengadakan metamorfose dari nipe-nipe menjadi kepompong, dari kepompong menjadi kupu-kupu. Dari nipe-nipe menjadi kupu-kupu akhirnya. Bukan seperti yang saya bilang tadi, biarpun ganti kulit, tetap nipe ganti kulit, nipe lalap gelar, gelgel je, ula bage. Tapi mari kita berubah bagi nipe-nipe. Ula bagi nipe. Enda me sada komitmenta i bas akhir tahun enda, maka jabunta pribadi lepas pribadi, mari kita berubah ke arah yang lebih baik guna menyongsong tahun 2021. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan, enggo ka persingetindu kami, anak-anakndu, kerna katandu i jenda, Tuhan, berekenndu dage kengasupen, berekenndu pengajaren ras pengertin man kami, gelah katandu pe banci isuanken kami ku pusuh kami sekalak-sekalak. Berkomitmen kami, Tuhan, gelah i bas tahun 2021 kami banci melangkah, banci kami berubah ke arah yang lebih baik, baik secara kiniteken, bage pe cara berpikir kami, cara rukur, cara ngerana, bage pe i bas kerina pengkebet kami. Tuhan, Kam dage si negu-negu perdalan kegeluhen kami i bas akhir-akhir tahun 2020 enda, melangkah ka kami ku bas tahun 2021. Aminna pe mbue perbeben kegeluhen, baik keluarga lepas keluarga, bage pe secara negara, terlebih i bas masa pandemi COVID-19 enda, Tuhan dage tetap si mereken kesehaten man kami kerina. Bujur, iendesken kami toto enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan penampat kami. Amin. Ipindo man banta kerina alu mehamat, makana tedis kita kerina. Siakuken dage kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i japa pe i bas paksa kerinanasa, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, ikuburken, ndabuh ku bas kerajan si mate, i bas peteluwariken enggo ka ia keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, perpulungen si badia, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerina. Gundari seh kita paksana ngendesken persembahen pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari dage rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 305 ayat 1. Mari dage sipebulat ukurta, guna ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu i bas paksa enda Bapa, iatankenndu denga kami pulung guna kebaktin keluarga si bas pelimaken enda erdalan alu mehuli. Janah tanda meriah ukur kami anak-anakNdu Bapa, enggo ka pe ipepulung kami sada bagin pemereNdu si lit i bas kami. Pakekenlah persembahen kami enda guna mpebelangken beritaNdu si meriah ku sekelewet kami, gelah nteremna jelma si terselamatken Bapa. Janah si tading denga i bas kami pe Tuhan tetap si masu-masusa, gelah ngasupna kami makeken si tading i bas kami sentudu bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Bapa, kerna jabu bage pe pendahin ngawan perpulungen, gelah Tuhanlah tetap si masu-masusa, gelah banci ia ndatken ulih si rehna i bas Tuhan nari, janah ngasup pe kerina ngawan perpulungenndu makekenca sentudu bagi si ngena ate Tuhan ras i bas pemereNdu si mbelin Tuhan, ngasup pe ia tore ngataken bujur man baNdu Bapa. Bage pe kerna Aron si lit i bas si erdahin i bas toko bage pe i bas pabrik, enda pe kerinana iendesken kami ku bas Tuhan saja, gelah banci min anak-anakNdu kerinana erdahin alu mehuli Bapa, Kam si masu-masusa pe, maka banci tama pujin man baNdu, ras banci pe nambahi rejeki ku tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak, ngasup pe ia makeken pemereNdu e Tuhan, bagi si ngena ateNdu. Bage pe kerna usaha ras pengusaha si lit i bas Indonesia enda Tuhan. Pasu-pasuNdu usaha si dalanken gelah i bas ia ndatken rejeki ras ngasup ka pe ia tole ngataken bujur man baNdu i bas pemereNdu si mbelin Tuhan, ras tetap ia erdahin bagi si mehuli ras si ngena ateNdu, erpengendes ia katawari paksa pe man baNdu, ras KesahNdu si Badialah tetap si erdahin pe i bas pusuhna Tuhan, gelah ia banci tetap i bas pemereNdu e ngataken bujur tetap man baNdu. Bage pe kerna senina turang kami si mada rumah Tuhan, enggo ka sikap ngalo-ngalo perpulungenndu i bas wari pelimaken enda pe, enda pe Tuhanlah tetap si ersemulih man bana, Tuhan tetap si masu-masu kesehatenna, terlebih pe pendahinna Tuhan, gelah alu bage tetap ia lit i bas damendu ras tetap ipuji sembahna Kam. Bage pe Tuhan Yesus, kerna wari si pepituken pepagi, Tuhanlah si pedauh alang abat i bas pekan keluarga si pepituken enda gelah banci ilakoken alu mehuli, janah banci pe alu meriah ukur senina dingen turang kami ngalo-ngalo perpulungenndu. Si barenda pertoton kami Bapa, isehken kami man baNdu, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen tedis. Mari dage siumputi perpulungenta enda alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 68 ayat 1 ras 3. Mari dage si belasken pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken min man kami nakan secukupna i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kita tetap erdahin, guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin.